Kardom don marli, pini labangso video pen nangtum aphan than ponji lake YouTube along pen isi good news nangkeklang do. Mate biggest update nangkeklang do, patumi het jong. Mate YouTube along patumi het jong isi akemesen update kevang do. Halabangso update alam si pini labangso video pen nangtum aphan nangthan ponpo. Lasi YouTube along langdam putangte aningkanvang sitame lason biggest update mate akemesen sen update aningkanvang sitame ningkan isi pen ephong phong anke update vanvang. Lasi pining lethot sitame 1 February arni, halabangso arni sitame update vang. Halaso update abangke ilitum kadokave sitame ining dolo labangke 10 million short views an pen sitame itum YouTube along monetize longpo. Lason thakthak si patumi het jong sitame YouTube along isi update akimi nangkeklang do. Halabangso update alam si pini itum labangso video pen chethan dam lonang. So I am Arsong, you're watching Scott Kuru the Explainer. Lasi YouTube along monetization kelongji aphan pulotangte ko-an ko-an a criteria lapen kopi kopi a criteria itum kapa-complete pensi kelongji ma, laso alam abangke itum kadokave sitame chinilo lapen neli sitame kedamtang arni labangso video bonai-etlo. Lapuson thakthak si 1 February 2023 arni, pining aningkan February achiklo 1 tarik arni halabangso arni update kevang abangke lapulo, itum short pen sitame monetize longpo. Mate short views abang 10 million a short views longlo putangte itum channel abang monetize po lapen patumi kevang update abangke lapulo. Lake ilitum Karbi Anglong kedo YouTubers atum kedo-an sitame labangke itum ining kachibi nangji akenangsot lo lapen biggest update lo labang. Ilitum kadokave sitame chinilo itum non YouTube along a new a CEO abangke mate akimi a CEO abangke lake India aso. Laso pen ajoine si alang India aso aphan pu mathasi akemesen a update kevanlo. So a update pen abangke ilitum a views abang ongpikpikpo. Lapen tangka kelong a RPM amat sitame batpikpo. Views batpikpo pu labangso athe abangke ilitum a video sitame habang adet foreign country atum an sitame nanglangdunpo. Lapen labangso alam sitame bang nang-arjudun thekpo. Alangtum methang alam pensi che-translate detpo. Jongsi ilitum a video abang habang adet, for example le US ason son le itum a video langlo putangte mate YouTube atum labangso non neli kabonai a video aphan US along jongsi refer damlo mate recommendation padamlo putangte, hadak pen abangke itum a video a views nangbatpo lapen RPM sitame US RPM pen India RPM ke belek peklang. Chip, US RPM thechetlang. Ilitum India along RPM abangke 1000 ba 2000 a views longdet tiktik ke ilitum atangka kelong abi abang $1 an longle. Bonsitame US along jongsi recommendation damlo putangte, US pen jongsi 500 views nanglonglo putangte, hala pan pen sitame hadak abangke $1 nangplengrokji. Lasi a update abangke lapulo, non itum YouTube along alam translate teng-ai ta nangnelo. Jongsi nangli Hindi alam pen jongsi YouTube video kabonai pulotangte, labangso Hindi alam ke bang amethang YouTube amethang amatsi alam larphitpo. Jongsi nangli video abang US adet asor le jongsi kelang pulotangte labangso alam aphan, mate labangso a video alam aphan abangke latum amethang alam pen abang chelarphrotpo. YouTube along amatsi labangke dokokpo. Nangli halabangso alam aphan ako kaprek video bonai pen dubbing dun teng-ai ta nangnelo. Labangso a update abang ilitum kadokave a YouTube channel along an sitame nangle-etji. Bonsitame non labangso update abangke angton kadokave a channel along an abangke le-et-elang. Non patumi pen pini an angbong an abangke Mister Beast pu a YouTube channel along ansi labangso a update keledam chotlang. Lapen labangso update abang pejo pejo pen lote itum kadokave a YouTube channel along an sitame nanglelapji. Lasi nangtum bisas det tahai. Lasi nangtum aphan neli screen recording pen nangpaklangpo Mister Beast a video. So, ladak Mister Beast a channel abang ingpu-etlo, non itum a videos langponnang. Nangtum lahai a videos angbong pen jok a video le nangtum ingpu sitame lo, langmelo. Non la 5 months ago labangso video abang non ingpupo. I hunt 100 peoples. I got 100 of my subscribers and gave them each $10,000. And I also rented one of the largest malls in the world and locked them inside. And for the next 10 hours, I'm gonna hunt them down. Run. Get out of here. Skedaddle. If I find them, I take my $10,000 back. If they survive until morning, they keep it. I've never been in this mall. This place is Hindi, massive. French, Japanese, Portuguese, Russian, No one's gonna find me here. Alam abangke, labangso video alam abang. Can we put this in our pocket? Hindi alam pen arjuponnang. सकते हैं? मुझे लेगोलैंड में कोई दिखाए तो मैं और बॉयज वहाँ चेक करते हैं। Lasi lapuson update abang itum YouTube channel along, YouTube channel along sitame non pejo pejo pen कोई हुआ तो कितना मजा आएगा ना। चलो यहाँ से आते हैं। नहीं, come on. Lasi ladak abang neli langlo, lang pen neli dak lang pame pen pangtheklo, itum India along aphan abangke Hindi alam chot, akaprek alam abangke ave. Jongsi nangli video foreign country mate bang adet along an sitame pale-etji pu nangning hang pulo tangte, itum Hindi alam pensi itum video abang bonai nangpo. Lapen kadokave India along kedo amonit atum an abangke Hindi alam pen le jongsi video bonailo pulo tangte, labangso a video abangke pura all over the world sitame le-etpo. Labangso video le bang adet recommend damlo pulo tangte, bang amethang alam pensi YouTube along abang translate-etsi labangso video langpo. Lalo pulo tangte nangtum a video a views ta ongmuchotpo lapen earning sitame ongmuchotpo. Athema itum India adet along abangke itum YouTube videos earning abangke kompik. Lasi labangso update aphan nanglitum kopilo pudunji? Lasi nanglitum neliphan comment along than-ik tha. Pini video abang la-ansi kangton paiklo, tumi thangme kardom, kurvangthu.